sin karja tiedal singsale pro. Kaua minä käisin karja tiedal singsale pro. Mis minä leitsin karja tiedal singsale pro. Mis minä leitsin karja tiedal singsale pro. Leitsin tamme nuttemasta singsale pro. Leitsin tamme nuttemasta singsale pro. Miksi sinä nuttat tamme kene singsale pro? Miksi sinä nuttat tamme kene singsale pro? Mint on yksi sija jäetut singsale pro. Mint on yksi sija jäetut singsale pro. Sija taiva tule kätte singsale pro. Sija taiva tule kätte singsale pro. Herra sinä nutta tammekene singsale pro. Aastatuhanteet takasi, siis kun meie kauged esivanemad Eesti alale asusid, mühisesid siin põlised laaned. Peaaegu kogu Eestimaa oli kaetud tihedate okkaspuu ja segametsadega. Metsad olid siis sootuks teissuguse ilmega. Pikka aeg oli üheks enam levinud puuliigiks tamm. Viimasele jääajale järgnud aastatuhandetel pole ka Eestimaa kliima olnud kaugeltki mitte ühetaoline. Suhteliselt soojad ja kuivad perioodid on vaheldunud külmemate ja niiskemate ajajärkudega. Jääst vabanenud maal levisid kõigepealt kask, lepp ja mänd. Mõnevõrra hiljem tulid meie metsadesse ka sarapuu ja jalakas. Tamm ja pärn jõudsid Eesti alale kliima järjekordse soojenemise ajal. Kuusk. Eestimaa tänaste metsade üks levinumaid puid kuulub viimaste tulijate hulka. Kui oleks üksnes kuuse enda otsustada, siis vallutaks ta arvatavasti suurema osa Eesti viljakamatest aladest. Niivõrd visa, elujõuline ja vähenõudlik on meie tänaste metsade üks peamisi asukaid. Oma iseloomult sarnaneb kuus paljuski eestlasele enesele. Võib-olla just sellepärast hingesugulust tundes panidki vanad eestlased kuuse oma koja sambaks. Ka kunagised pillimeistrid leidsid, et kõige parema kandle saab just kuusest. Eestlased kuuluvad Euroopa vanimate põlisasukate hulka. Vanimad inimasustusest kõnelevad leiud pärinevad 8. aastatuhandest enne Kristust. Meie kauged esivanemad elasid peamiselt veekogude äärsetes metsades. Merele eelistati järvi ja jõgesid. Seal oli turvalisem ja kalastada hõlpsam. Keeleteadlased kinnitavad, et veekogude ja puudega seotud sõnad on väga vanad, ürgse päritoluga. Just mets on olnud see väga keeruline ja salapärane keskkond, mis on olnud eestlase hinge ja mõttelaadi peamisi kujundajaid. Metsade keskel olijate hingeelu erineb märgatavalt lagendikel või mägedes paiknevate rahvaste laadist. Lagendik või rannik tekitab inimhinges tungi liikuda kauguste poole. Metsade eksitavas ümbruses see vastu tugeneb soov püsida paigal.
Mets varjab kaugused. Kui meri ja lagendik õpetavad sirgelt sihte seadma, siis mets kaotab avarustunde ning sunnib kobamisi ja kõverdi edasi liikuma. Mets ei võimalda loomadel suurte karjadena inimestel aga hulgakesi koos elamist. Põliste laante üksindus on kasvatanud meis kannatlikust ja vastupidavust, aga ka endasse sulgumist ja kinnisust. Samas õhutas mets olema tähelepanelik vaatleja, loodusmärkide nägija ja seletaja. Pikapeale jõuti tõdemuseni, et ümbritsev maailm ei tarvitse olla vaenulik, aga võib osutuda selleks, kui midagi tehakse valesti. Kui näiteks perekonda sündis kurtum laps, siis seletati seda oletusega, et suguvõsast oli keegi tapnud linnupoegi. Sadade põlvkondade kogemus viis tähelepanekuni, et kui inimene suhtub loodusesse vaenulikult, siis võidakse teda karistada. Kui aga sõbralikult, siis saab ta vastutasuks mingisuguse eelise. Erilist elu elav, erilist hingelaadi omav mets näis olevat ka kurjade jõudude ja heade haldjate asupaik. Kurjadele jõududele vastupanu osutamiseks kujunes välja mitmekülgne tõrjemaagia. Kaskede tuppa toomise kombel oli algselt kurjade jõudude tõrjumise mõte. Alles sajandid hiljem hakati seda tegema ilu pärast, jaanipäeval või pulmade ajal ruumide kaunistamiseks. Eesti rahvakalender sisaldab rohkesti mitmesuguseid tähenduslikke päevi. Kevadel maahingamise päeval ei tohtinud keegi künda, lille ega oksa murda. Taoliste keeldudega seati ise oma tegevusele teatud piirid ja tasakaal inimese ning looduse vahel püsis aastatuhandeid. Mets oli vanade eestlaste silmis suur ja salapärane, hingestatud olend. Usuti, et nii nagu elab inimene, nõnda samuti elab ka kogu loodus. Iga üksik puu ja kogu mets tervikuna näis olevat neile ainuomase hingelaadiga. Puuga juhtus üldjoontes sama, mis inimesega. Kasvamise ja õitsemise perioodid vaheldusid lehtede kolletumise, puu haigestumise või murdumisega. Lõppude lõpuks igal juhul sellest maailmast lahkumisega, surmaga. Metsast mõeldes või metsas olles ei pidanud kartma üksnes kurjade jõudude sepitsusi, vaid tuli olla meelepärane ka metsahaldjatele. Need olid kaitsevaimud,
kes metsas kasvavate puude ja taimede ja seal elavate lindude ja loomade tegevuse üle valvasid ja nende eest hoolt kandsid. Neid kutsuti ka metsaisaks, metsaemaks, metsavanaks ja isegi metsakuningaks. Üldiselt heatahtlikud metshaldjad olid valmis ka hirmutama ja karistama, kui nende endi või nende valduste suhtes lubamatult käituti. Usuti, et metshaldjas abistab metsa eksinul leida teerada, aitab otsida kaduma läinud karja. Metshaldjad peeti peaaegu kõik võimseks, kuid tema abile võis loota vaid inimene, kes oli oma tegudega selle ära teeninud. Mitmesugusel viisil kurje jõude tõrjudes ja metshaldjatega head läbisaamist taotledes ei kujunenudki põlistes laantes elavast eestlasest vallutajat või kangelasrahvast. Võib-olla just sellepärast kohtabki meie rahva osundis vägivalda ja elusolendi hävitamist suhteliselt harva. Näib, et mitte võimutung ei juhtinud meie esivanemaid, pigem tegutseti loomingutungist tiivustatuna. Nende elujõud oli suunatud millegi loomiseks ja rajamiseks, millegi omade kätega teoks tegemiseks. Vallutamine, oma heaolu parandamine kellegi teise arvel, ei kujunenud metsade keskel elavate muissete eestlaste põhiolemuseks. Eestimaad katnud võimsad põlismetsad ja karm kliima sundisid peale teissuguse võitluse. See oli sajandeid kestnud võitlus kändude ja kividega, talve ja näljaga. Muinas eestlaste tahtel hakkas mets põldudele ruumi tegema ligikaudu 3000 aastat tagasi. Esimeste põldudena valiti välja lagendikud ja hõreda metsaga loopealsed. Mõne aasta möödudes langes aga taolistel põldudel saagikus niivõrd, et loopealsed tõhukesed mullad tuli jätta sööti. Algas võitlus viljakamatel muldadel kasvava põlismetsaga. Esmakordselt osutusid puud ja mets takistuseks inimese elutegevusele. Põllumaa laiendamiseks oli vaid üks võimalus: sundida tulega mets taganema. Metsast põllu tegemine on ränkraske töö. Kõige vaeva nõudvam oli esmakordne ale tegemine. Enne metsa süütamist oli vaja suurematel puudel mehe kõrguselt koore eemaldada ja nad kolmeks aastaks kuivama jätta. Ale tule suurus ja võimsus, põlevatest puudest igasse ilmakaarde leviv kuumus ja taevalaotust varjutav suits võisid muissete eestlaste kujutlusse tuua midagi erilist. Arvatakse, et sõna põrgu on kujunenud verbist põrgama, mis algselt tähendas metsades ale tule tegemist. Mõnevõrra teisiti toimiti kord juba aletatud maaga. Suvehakul raiuti 15-20 aastaks sööti jäetud maale kasvanud võsa või noorendik. Puud langetati nii, et põletamisel saaks neid ilma suurema vaevata liigutada. Alemaa keskele jäeti kasvama mõned suuremad seemnepuud, et noorendik võimalikult kiiresti peale kasvaks. Järgmisel kevadel, aprillis-mais, seesugune ladestik süüdati. 3-4 aasta jooksul andis alepõld 9-12 seemet. Hilisemad külvid ei tasunud enam ära. Niimoodi rajati uut põldu või väetati juba varem kasutatud maad Lõuna- ja Ida-Eestis ka veel 3-4 sajandit tagasi. Alepõllunduse esimese 2000 aastaga vähenes Eesti ala metsasus tunduvalt. Metsade hävimise ühe olulise põhjusena nimetatakse just alepõletamist. Ilmselt peetakse silmas ka seda, et pahatihtiseid aletegemisest alguse ulatuslikud metsatulekahjud. Kirves toodi Eesti aladele ligikaudu 2000 aastat tagasi.
algas puude maha raiumine väga suurtel aladel, mis andis otsustava tõuke põlispõldude ülesharimisele. 13. sajandiks olid põlispõllud haaranud enda alla juba suure osa endistest metsadest. Metsamaade põllustamine kujundas järkjärgult ümber eestlaste paiknemise ja muutis maaharimise peamiseks tegevusalaks. Esimesed kirjalikud andmed teraviljakasvatuse laiendamisest ja põlismetsade kadumisest pärinevad 14. ja 15. sajandist. 17. sajandil suurendati põllumaad parimate metsamaade arvel. 1645. aastal ilmunud raamatus soovitatakse uute põldude tegemiseks kasutada tammele sobivaid maid, millele pidid järgnema künklikud maad kaskedega. Meieni säilinud andmed näitavad, et 18. sajandi lõpuks oli Liivimaa metsade pindala vähenenud umbes poole võrra. 17. sajandi teisel poolel kurdeti isegi puidu puuduse üle. Eestimaa kõige viljakamatel muldadel kasvasid kunagi võimsad tammemetsad. Tänases metsapildis kohtame neid aga harva. Veel vaid mõnede jõgede põhjast võime leida kunagiste puuhiiglaste kivistunud tüvesid. Tamm ehk talumehe raud jäi aga püsima sootuks teissugusel viisil. 19. sajandi algul perekonnanimede panekul kuulusid puude nimetused eesotsas tammega kõige populaarsemate hulka, mida eestlased endale valisid. 2-3000 aastat kulus selleks, et Eesti alale asunud metsarahvast sai maarahvas, kes tegeles peamiselt põlluharimise ja koduloomade kasvatamisega. Meie ajaarvamise teise aastatuhande algul koosnes eestlase tegutsemisruum juba kahest osast, metsast ja põlispõllust. Põllud ja kirvega tahutud palkidest hooned olid muutnud elu paikseks. Kogutud saagid võimaldasid luua tagavarasid, tulevik paistis mõnevõrra turvalisem. Kuid oma talud paigutasid meie esivanemad ikka metsade lähedusse. Lagedamatel kohtadel istutati taluhoonete ümbrusse kindlasti hulgaliselt mitmesuguseid metsapuid. Samhaaval metsast kaugenedes kujunes Eestis välja hajaasustus, kus taluhooned asusid üksteisest eemal, oma põldude ja metsade keskel. Muutus ka inimese suhe metsaga. Mets ei olnud enam nii lähedane kui eelnenud aastatuhandetel. Koduseid põlde ja niitusid ümbritsev, mõneti isegi vaenulikuna, asus mets nüüd igapäevase elu äärel. Algselt kasutategi sõna mets millegi ääre või serva tähenduses. Sajandite möödudes põlispõllud küll avardusid, kuid ometi ei suutnud nad eestlaste südamest ja mõtetest metsa välja tõrjuda. Kõikide nende argiste toimetuste keskel jälgis vanarahvas kõik võimalike looduse märke, pani hoolikalt tähele, mis millalgi toimus. Kuu oli kui loodusliku kella osuti, mille liikumist vanad eestlased tähelepanelikult jälgisid. Vanarahvas teadis täpselt, mida tuleb teha noores või vanas kuus, missuguste toimingute jaoks on kõige sobivam kuu loomise või tema kahanemise aeg. Elukogemus oli näiteks õpetanud, et kaduval kuul tuleb istutada okaspuid, kasvaval kuul lehtpuid. Nõnda nagu kuu liikumisel nii hoiti silm peal ka metsas toimuval. Metsaminek tähendas nüüd tuntud ja turvalisest kodusest miljööst lahkumist, millegi võõra ja vägeva võimkonda astumist.
Metsas tuli olla ettevaatlik ja lugupidav. Oli vaja kinni pidada kindlatest tavadest, et kindlustada nõnda metsa hea tahtlik suhtumine. Sel viisil loodud vaimne side võimaldas lakkamatuid muutusi läbi elava looduse terast jälgimist, nähtu põhjal isegi tulevaste sündmuste ennustamist. Metsapuudelt püüti välja lugeda märke, mis võiksid anda vihjeid õige külveaja määramiseks ja inimese elusaatuse äraarvamiseks. Märgati või millegi pärast oletati, et üksikutel puudel või saludel on iseäralike omadusi, koguni üleloomulike võimeid. Eestlased ei püstitanud endale pühakodasid, vaid käisid ohverdamas ja abipalumas looduselt. Eestlaste pühakodadeks olid väikesed puutumatud metsasalud, hiied või üksikult seisvad vanad hiiepuud. Sõna hiis tähendas algselt matuse kohta, millest pikapeale kujunes välja muissete usuliste talituste ja ohvrite toomise paik. Läbi aegade on Eestimaal kogunenud teateid ligemale 500 hiie olemasolust. Enamasti asus hiis kõrgendikul kasvavas puudesalus. Sageli valiti pühaks paigaks tammik, kus olevad seisnud ka muissete eestlaste jumalate kujud. Hiies püüti käia neljapäeval, vanarahva silmis pühal päeval. Usuti, et pühaks peetud hiiepuud, kivid ja allikad on suureks jõukeskuseks, mis kaitsevad ja toovad õnne ning aitavad inimest tema hädades. Hiies ei käidud ainult ohverdamas ja palumas, siin peeti ka nõu ja mõisteti kohut. Hiies ei tohtinud oksi murda, puid raiuda, pühade puudelt marju korjatega mingil muul kombel hiiele kahju teha. See võis tuua kaasa õnnetuse. Pühade puude ja hiite hävitamine algas ristiusu levikuga Eesti aladel. Ristiusu toojad püstitasid muinaseestlaste pühapaikadesse oma kirikuid ja kabeleid. Sajandeid kestnud ristiusu pealetung ei suutnud siiski meie rahva hingest täielikult välja juurida hiitega seotud kombed ja uskumusi. Rahva pärimustes säilinud mälestused vanadest hiiekohtadest tõendavad, et hiis on osa meie rahvast, on osa meie kultuurist, on osa meist endist. Matuse kohtadena kasutati hiisi paiguti veel kuni 17. ja 18. sajandini. Kuid ka tänased Eestimaa surnuaiad on enamasti rajatud metsatukka või puudesalusse, hoides nõnda alal aastatuhandetega hiiepuude all kujunenud traditsioone ja uskumust, et surnute hinged lähevad puude sisse. Kummaline küll, kuid meie usk puude abistavasse jõusse püsib tänaseni. Lõuna-Eestis võib näha metsatukki, kus puudivades on lõigatud tuhandeid ristimärke. See tähendab, et teel surnuaiale on matuserong siin peatunud ja tüvesse on lõigatud ristimärk. Iga risti on saatnud soov kaitsta surnu hinge, et see ei saatuks kurjade jõudude kätte. Tänagi usutakse veel, et hiites on peidus meie rahva elujõuallikad. Nüüdki võib põlistel hiiepuudel leida lindikesi, mille keegi on sidunud usus, et just puu aitab, et just tema aitab oma väega. Täna näeme inimesi hiide minemas siiski harva. Sest Eestimaast üle käinud ajalotormidel on vastu pidanud vaid üksikud pühad paigad.
miks siiski ka praeguste inimeste mõtted rändavad aina sagedamini muissete eestlaste loodususu radadel? Miks on Virumaal ja mujal Eestimaal alustatud hiite taastamisega ja seal vanade traditsioonide taaselustamisega? Võib-olla sellepärast, et oleme elavast loodusest ohtlikult kaugele nihkunud. Või ehk sellepärast, et me ei oska üksikud puud ja tervet metsa enam näha elavana ja hinge omavana. Muissed eestlased teadsid, et igal puul on oma hing. Omapärasel viisil väljendab seda mõiste tõib, millest hiljem kujunes arvatavasti sõna tõotus. Algselt tähendas see kõrtest, okstest, nahkadest, vöödest, õitest, viljapeadest ja üldse kõikvõimalikest jõudu või väge sisaldavatest esemetest tehtud sidet. Inimene köitis selle ümber puu või kuhugi mujale, anniks mõnele teisele olendile, kellega ta sõlmis enda viisi nähtava lepingu lihtsal põhimõttel. Annan sulle, et annaksid vastutasu mulle. Niisugune oli muissete eestlaste ürgne usundiline toiming. Tõotus. Ohvriside. Inimese nähtav leping teiste jõududega. Meie esivanemate usundi võib olla kõige veetlevamaks jooneks kujunes just suur ja sügav looduse tunnetus. Kõigesse suhtuti kui omaväärsesse. Vana rahvas ei tõstud end loodusest kõrgemale. Ta ei pidanud ennast looduse kuningaks, kes nõuab kõigilt vastuvaidlematut talistumist. Meie kauged esivanemad austasid vastastikuse salluse põhimõtet. Nagu mina sulle, nõnda sina mulle. Rikub, reostab ja hävitab inimene teda ümbritsevat loodust, siis võib tema samaga vastata. Mets võib eksitada, vesi võib uputada, maa ja loomad võivad haigestuda. Metsa või veekogusse, kus meie kauge esivanem liikus, ei suhtuda kui vaenlasesse või salakavalasse vastasesse. Pigem on see üksteist mõistvate kaaslaste, tõivuga kinnitatud liitlaste vaheline suhe. Meil pole kuigi lihtne mõista muisse eestlase hingeelu, keda oli kujundanud sajandid kestnud võitlus olemasolu eest. Ei polevat tõsi, et nii nimetatud kiviaega pole Eestis kunagi olnud. Läbi aastatuhandet on meid saatnud puuaeg ja metsakultuur. Paljude sajandite vältel kujunas eestlastel välja looduse tunnetus, milles peitub üle aegade kestev sõnum. Kõik siin maailmas elab võrdset elu ja on osa ühtsest tervikust. Ehk peaksime tõepoolest kuulema, mida muissetel eestlastel meile elamise ja olemise kohta öelda. Võib-olla tuleme üksteisele lähemale talvises vaikuses ja üksinduses. Nõnda nagu suhted põlismetsaga ja metsalt kätte võidetud maaga vormis eestlast veel üks võimas ja kõikjal ulatuv jõud. See jõud avaldub karmi ja nõudliku õpetajana, mõnikord lausa vapustava iluloojana. Seesugused looduse tahtel tekkinud värvid ja vormid võivad tungida inimhinge kõige suurematesse sügavustesse, viies mõtted argistelt radadelt kusagile kaugemale ja kõrgemale.
Sadade ja tuhandete talvede vaikus kujundas muistsest eestlasest ka endasse süvenenud mõtleja ja oma loomistungi arendaja. Võibolla just see unikaalne kombinatsioon, Põhjamaa metsade vägevus ja siinsete talvede karmi käega jagatud koolitus andiski meile suure osa kõigest sellest, mis on olnud vajalik omanäolise kultuuri loomiseks. Just talvine mets võib olla nagu looduse tempel, mis kutsub sinna sattunud inimhinge tungima pealispinnalt sügavamale, vaatama oma koduõuest kaugemale, haarama oma unistustesse ja kujutlustesse kas või taeva tähtigi. Arvatavasti just talvelumme mattunud vaikuses otsis muinas eestane sidet kõiksusega ja leidis selle kuu ja tähistaeva metsade ja põldude, jõgede ja järvede rüppes. Meie esivanemate sõnadest ja tegudest võib välja lugeda, et nende osaks on olnud teadmine. Puul on puu hing, inimesel on inimese hing, linnul on linnu hing. Ja kusagil mingisugusel meile veel arusaamatul viisil kõik need erinevad hinged põimuvad, on oma vahel seotud, on üksteises sõltuvad, moodustavad lahutamatu terviku. Seepärast vanad eestlased, Põhjamaa metsade lapsed ütlesidki, nii nagu mina metsale, nii mets minule.